am mynd i fynd yn syth at yn dysgwr yr wythnos, Hugh Brightwell. Mae Hugh yn dod o Ellesmere Port yn Lloegr. Gwyliwch hwn. Hugh Brightwell ydw i, a dwi'n dysgwr Cymraeg ers 2010. A heddiw, dan ni'n yr ardd yn fy nhi yn swydd Garleon. Dwi wedi byw yn swydd Caerlaen ers mi geis i fy geni. Ond yn reiddiol, gath fy mam ei geni yn y Chros, ger Wrexham. Fy mam ddim erioed siarad Cymraeg efo fi, ond yn y cyfrif 1911, mae'n ded fod fy nain yn siarad Cymraeg a Saesneg hefyd. Ac y deud i gwir, y teulu yn cyflawn yn siarad oedd dwyieithog. Wel, mi geis i diddordeb mewn trenau ers dwi'n ifanc iawn, ond pan dwi'n wedi ymddeol, mi penderfynais i adeiladu rheilffordd yn yr ardd. Rheilffordd i yn tipyn bach fel rheilffordd Cymraeg efo llawer y chlecyn a bwthyn bach, a hefyd mae gen i trenau Cymraeg hefyd. Yn arbennig trenau o'r rheilffordd o Trallwng i Llanfair Caranian, neu yn Saesneg o Welsh Pool o Llanfair Railway. Ond yn ffadus, bydd amhosib i rhedeg y trenau o gwmpas yr ardd heddiw, achos mae'n llawer o waith i wneud ar ôl y tywydd ofnadwy. Mae cledrau ddim yn wastad achos y pridd wedi symud. Rwan mae gen i tywydd braf, a dwi'n edrych ymlaen at mynd allan yr ardd ei weithio ac yn rhedeg fy trenau yn y haul. Dwi'n dod i Cymru llawer o penwythnos trwy'r blwyddyn, a yn arbennig trwy'r haf, and dwi eisiau bod yn deud, well, good morning, how are you? Ond dim yn Saesneg. Wel, rhywun dwi'n wedi deud, o, symai, ti'n iawn. Mae'n pwysig i mynd i'r dosbarth ac yn neud y gwaith cartre. A hefyd, dwi'n argymell y wefan Say Something in Welsh. Maen nhw'n dysgu pnawn da, nos da. O, dwi eisiau mynd, dwi eisiau neud, ac ati. So dwi'n meddwl, y cyfuniad o Say Something in Welsh a dosbarth cyffredin efo yn y ysgol nos neu rhywbeth fel hyn, mae'n delfrydol.